Nak matakon cekal ci. Wayan orang ijo né. Iya. Koné ada nak mayadnya né kéné. Yadnya. Oh. Pernah. Buka ketakon wayané dini di Dalem Penataran, Dalem Kali dini. Nah. Saya né kang atur ayah né. Yén kéné potongané. Ah, tadi panitia. Panitia né. Ya, seksi apa duak né? Cocok, cocok. Oh. Dari segi penampilan, percaya, percaya. Apa tuh bisa né? Tuh. Cak di bidang apa takon ci né? Ayo. Oh, iya. Jangan hebat ah. Kamu. Ah. Kejang, kejang, saya. Kejang. Oh. Nah. Ceweknya ini masih belum orang. Nah, lho. Iluh, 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 tampil. Ayah orang cuma anang kuaji. Yang kenikang aturan ayah. Benar, benar. Punika ka pura. Ka pura. Iring pamargan Ida Anak Lingsir. Benar. Selempu sedekah. Oh. Bé. Loh. Ya, leh, loh. Pan okan aji semata wayang. Ini kena bunga ngatas ini kita ini gobang ke kotak ini. Mula, mula, yang ngapur aja. Hah? Nah? Duh, nah, pasti loyar ngapur aku. Pasti jero gending ngene. Duh, duh loyar ngapur aku. Mesti dadi loyar. Ah. Abot nak ngomong banyak. Benar. Abot dadi wanita. Benar, benar pesan. Hah? Nak lo di ada petang soroh, abot. Oh, ada papat. Oh, ini patut lakar angon, ini patut lakar cucu. Ngapa sih? Apa sih, kebo jegeg cari ya? Aduh. Kebo jegeg. Nomor dua. Ini nomor dua. Santukan bakti sampun bisa bergaul bareng nyayang, nyambung raya. Nomor telu bisa ngalon anak muani, anak kegugu mani puan. Nah, yang kegugu saya. Ini kaping pat. Pang bisa ngamong putra. Nah, nah. Akal abot. Nada sing dadi ngulah-ngulah, ngulah-ngulah lo. Sing kena bacakan luh, luh. Lah, luh, luh, luh. Banyak kena bacakan luh, luh, luh. Ngiring, awak luh, luh. Luh, luh, iya, mamah di keliling ada tukang cita kan, orang nyacak. Luh, luh, iya, kecor uli panjang. Ambil kita di rumah. Nah, nah, tadi kita Kena sang puja wéda, anggon ngetis nyama bedaya galang. Seken. Itu pating cero-cerokané bajang-bajang dagang jukut. Eh? Abot. Oh. Én bajang-bajang dagang jukut abot. Ya kan, abot itu. Itu ngulah bares. Oh, sing dari bares. Teka panu tukang kendang, cicing mesti luh jukut. Nah, Bang. Oh, sing. Teka tukang cicing mesti luh jukut, Bang. Yén masem jukut nyén lakar meli. Nyén lakar meli. Ah. Akal raga dadi manusia. Nah, apa? Kalau iya, dadi berbicara celokan, celokan.